Aphrangsi kadokave Karbi Tech 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame adap keme akardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen pini abangke neli nanglitum aphan non hetjong Assam government pen ke-launch pon scheme akimi labangso aputhak si nanglitum aphan labangso video along nangthan pachini pon-ikpo. Lapen nanglitum labangso video kelang nangji labangke kenangsot lo, jongsi nanglitum labangso ale jongsi cho-endun-ikji pulo tangte nanglitum labangso video kecheng pen kejut an lang pon-iknon. Lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel ta subscribe-re lang pulote kachinghon kajinso pen nanglitum subscribe-iknon. Adunghet sitame bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum ber pon-ikdernon. Tangte kopi a-scheme ma, komat atumsi labangso scheme ale kelongji ma labangso aputhak non klardak pen chethan ponlonang lapen lang ponlonang. Tangte non labangso scheme aputhak dak chethan ponlonang lapen lang ponlonang. Nanglitum details lang-iknon lapen det nanglitum apply dun-iknon lapen jokdun-iknon lapen labangso form Karbi Anglong along komantusi kipi ponji ma, labangso details tame dak lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Aphrangsi nanglitum la scheme amen abang kachini nangji labangke kenangsot, lasi scheme amen abang lason hini helo, Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhiyan pusi pu ponlo labangso scheme. Non hetjong Assam government ahin pensi ke-launch ponlo-iklo mate paklang pon-iklo. Lapen 35,000 nanglitum long pon-ikpo, kadokave pen dak 40 lakhs rural women atum aphan pi pon-ikpo. Lapen nanglitum dak theklongji, to develop around 40 lakh women SHG member mate self help group a-member atum sitame long pon-ikpo lapen rural micro entrepreneurs alanglitum ta long pon-ikpo lapen Lakhpati Baideus and ensure an annual income of 1 lakh for each member. Lasi la annual income mate ningkan isi along 1 lakh ke-income abangpi atum aphansi, latum aphan sitame la-an income unchot abangpi atum sitame longdun-ikpo lapen self help, especially the self help group members atum sitame labangso atangka abangke longdun-ikpo. Lapen eligibility criteria abang dak pi pon-iklo, should not have more than three child for general and OBC beneficiaries. Lasi general pen OBC atum abangke osomar jongsi bangkethom dolo, bangthom mate bangphli dolote alanglitum abang long-ik-etlo, bangthom ansi dak more than three pusi dak tok ponlo alanglitum abang. Lapen non ason ilitum ason ST Hills lapen SC lapen Moran, Motak mate three tribe beneficiaries atum abangke bangphli do-an sitame labangso scheme ale abangke longdun-ikpo. Lapen puthot dak SHG member having girl child should enroll her them in school if they attend the age. Lasi self help group a-member atum abangke jongsi arloso osomar, kechengsi arloso osomar lapen non school ketoidunji aphansi matha-ikbom pulote alanglitum sitame labangso ale abangke long pon-ikpo mate longdun-ikpo. Lapen the trees planted under Amrit Vriksha Andolan should be surviving. Lasi Amrit Vriksha Andolan along asai keklem atum sitame lapen thengpi arong ke-edun sitame alanglitum sitame labangso ale abangke long pon-ikpo. Lapen submit a business plans to avail the grant plans to the preparers supported by government. Lasi nanglitum kopi asai si keklemji ma lapen kopi asai si keklem ma government ahin pen ajat ason sitame nanglitum aphan cherapdun-ikpo puta dak tok ponlo. Lapen application process abang lason helo, labangso application a-form abang nangsi kelongji, labangso application labangke nanglitum tebok het panchayat office mate block along dam pensi labangso alo abang dam nangpo lapen alo anam labangke skang sita pi nangne. Lapen forms have to be collect and specified that only no photo stat will be accepted. Lapen labangso form keronji a-date ateng si nanglitum endam-ik nangpo labangso form, lapen nanglitum labangso form xerox copy sitame alanglitum accept pon-ik-e. Lasi la office along pen nangkelodun ha labangso form along si nanglitum fill up ikvek nangpo lapen pidun-ikvek nangpo. Lapen puthot dak ketok pon dothulang, submit to Sankalp patterns female child enroll in school, registering number of the child and specify about. Mate labangso form along ketokdun nangji labangke osomar abang ko-an ma school padun ma padunde ma lapen lasonson ahormu si dak abang pidun-ik nangpo lapen ali mate benefit labangke nanglitum kachini nangji kenangsot, benefit of the scheme. Labangso scheme ali abang lasonlo, kechengsi ningkan labangke government ahin pen 10,000 labangke akejoi nanglitum aphan nangpi ikpo. Sika isi ta nanglitum pi nangnelo, tu nangnelo. Lapen bang pho le osomar do sitame, bang kep le do sitame labangke nanglitum tu nangnelo, labangke kadokave sitame longpon ikpo mate longdun ikpo. Lapen puthot kaprek aningkan, ningkan hini pen lo tangte government ahin pen 12,500, lapen bank pen sitame 12,500, kadokave pen dak 25,000 over next 2 years. Lasi ningkan hini angbong pen nanglitum 25,000 longpon ikpo, bank ahin pen loan sitame nanglitum aphan 12,500 an nangpi ikpo. Lapen lason dak ketokpon dothulang, puthot dak ketokpon, the bank loan needed to be returned back will government support is non-refundable. Lasi la government ahin pen 12,500 kipi abang labang nanglitum tu nangnelo, lapen 12,500 la bank along pen nangkipi loan labangke tu nangpo, je lasonlo. Lapen det ningkan hini pen det puthot la kaprek aningkan labangke kadokave pen dak nanglitum 35,000 an longpon ikpo. Jongsi nanglitum ketu lapen kam keklem jongsi me-iksen pulote labangke 35,000 nanglitum aphan separate nangpi ikpo la 3 years along pen abangke. Labangke nanglitum sika isi ta pi nangnelo lapen tupon nangnelo, je lasonlo ladak ketokpon sitame. Labangso alam aputhak alangli la Doctor Himanta akehai Himanta Biswa Sarma sitame press release, press meet along sitame alangli ningjepon iklo. Lapen non nanglitum labangso alo sitame neli Telegram channel lapen WhatsApp group along sitame pi ikpo. Lapen non nanglitum pathek pen la akehai Doctor Himanta Biswa Sarma alangli kaningjepon alamthe sitame nanglitum labangso video along langpon iknon. মোৰ অলৰেডি দুটা বাচ্চা আছে, এতিয়া তিনিটালৈকে আৰু মই নাযাওঁ বুলি ক'ব লাগিব, কিন্তু তিনিটা থাকিলে আঁচনিখন পাব। কিন্তু যদি অলৰেডি মোৰ দুটা হ'ল, মই গৰ্ভৱতীও নহয়, তেতিয়াহ'লে আৰু তিনিটালৈকে যাব নালাগে। এই এটা আমি পপুলেশ্যন নৰ্মছ এটা আমি প্ৰথম সোমোৱাইছো আৰু আমি আণ্ডাৰটেকিং এটা ল'ব খুজিছো যে ছোৱালীজনীক আমি স্কুলত দিম। নিয়মতে ল'ৰাকো দিব লাগে স্কুলত, কিন্তু আমি ছোৱালীজনীৰ কথাটো ইনচিষ্ট কৰিছো, কাৰণ আমি ধৰি লৈছো যে ইউজুৱেলি ল'ৰাক স্কুলত দিয়েই। এই দুটা হ'ল তেওঁলোকৰ মানদণ্ড, তাৰ বাদে একো মানদণ্ড নালাগে। এখন বিজনেছ প্লেন যিখন আমিয়ে বনাই দিম, তেওঁলোকে খালি চুজ কৰিব, আৰু পপুলেশ্যন নৰ্মছ, এই দুটা ফুলফিল হোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকে প্ৰথম 10,000 টকা চৰকাৰৰ পৰা পাব। দ্বিতীয় বছৰত আমি তেওঁলোকক বেংকৰ পৰা 12,500 টকা লোন লোৱাই দিম আৰু চৰকাৰে তেওঁলোকক 12,500 টকা আকৌ দিব। তাৰমানে টোটেল 25,000 হৈ যাব। প্ৰথম বছৰ চৰকাৰে 10,000 দিব, দ্বিতীয় বছৰ বেংকে 12,500 দিব আৰু চৰকাৰে 12,500 দিব। বেংকৰটো ঘূৰাই দিব লাগিব, চৰকাৰৰটো ঘূৰাই দিব নালাগে। So, total 35,000 rupees মহিলাসকলৰ হাতত পৰিব over a period of 3 years। কাৰণ প্ৰথম 10,000 টকা খৰচ কৰি সকলোৱে হয়তো বেংকলৈকে একেবাৰতে যাব নোৱাৰিব, বহুতৰ 10,000 টকাটো মিছ ইউটিলাইজো হ'ব পাৰে। প্ৰথমটোত আমি চেকিং নকৰোঁ, ডাইৰেক্টলি আমি দি দিম, কিন্তু দ্বিতীয়টো দিয়াৰ আগতে আমি ডেফিনেটলি চেকিং কৰিম। প্ৰথমটো পপুলেশ্যন নৰ্মছটো যে মোৰ family general, OBC তিনিটা, ST, SC, tea garden, Moran, মটক চাৰিটা, লগে লগে আমি দি দিম আৰু তাত আমি সোধা পোছা কৰি নাথাকোঁ। কিন্তু দ্বিতীয়বাৰ দিয়াৰ আগতে আমি সুধিম যে প্ৰথমবাৰৰ টকাটো ভাল কৰি খৰচ কৰিলে নে নাই। সাধাৰণতে চৰকাৰৰ প্ৰপত্ৰসমূহ দিওঁতেও মানুহে 150-200 টকা লৈ লয়। ইয়াৰ এখন প্ৰপত্ৰ হ'ব, দুৰ্নীতি হয়, প্ৰথম দিনা প্ৰপত্ৰ নিদিব। সেইকাৰণে আমি এটা ডেট দিম, যেনেকে 18 তাৰিখে আমি উজনি অসমৰ প্ৰত্যেক পঞ্চায়তত ফৰ্মখন দিম। তাৰমানে 18ই ল'ব লাগিব, 19ত আৰু নাপায়। ফিল আপ কৰাৰ কাৰণে আমি আৰু এমাহ সময় দিম, কিন্তু প্ৰপত্ৰখন যিটো ডেট আমি দিওঁ, সেই ডেটটোতে কালেক্ট কৰিব লাগিব। আৰম্ভ নহয়, 18ই ল'ব লাগিব প্ৰপত্ৰখন এদিনেই। কাৰণ গাঁৱতে দিম প্ৰপত্ৰখন, নিজৰ পঞ্চায়ততে দিম, 18ত দিম, 19ত নিদিওঁ আৰু। এতিয়া স্কিমটোতো আৰম্ভ হ'ব ফিল আপ কৰাৰ পিছত। তেওঁলোকে একমাহ ফিল আপ কৰিব, তাৰপিছত পৰীক্ষা কৰিব। স্কিমটো আৰম্ভ কৰোঁতে 2 মাহ, 3 মাহ, 4 মাহ সময় লাগিব, যিটো প্ৰচেছ এটাটো পালন কৰিব লাগিব। কাৰণ তেওঁলোকে যি ফৰ্মত লিখি দিয়ে, সেইখিনিতো আকৌ আমি ভেৰিফাই কৰিব লাগিব, বাচ্চা আছে নাই, ইটো সিটো। কিন্তু আজিৰ পৰা স্কিমটো আৰম্ভ হৈ গ'ল আৰু যেতিয়া প্ৰেছত মই ঘোষণা কৰিলোঁ, আজি কেবিনেটতো হৈ গ'ল। 18 তাৰিখে কোনোবা এটা জেগাত দিব, 19ত কোনোবা এটা জেগাত দিব। টোটেল 18ৰ পৰা 25ৰ ভিতৰত চবেই ফৰ্ম পাই যাব এই জানুৱাৰী। আমি এটা ধৰক টেণ্টেটিভলি ঠিক কৰিছোঁ, এনেই মই এটা এক্সাম্পল দিছোঁ যে 18 তাৰিখে আমি ধৰি ল'লোঁ তিনিচুকীয়া, ডিব্ৰুগড়, যোৰহাট, চৰাইদেউ, শিৱসাগৰ দিলোঁ। এক্সাম্পল, 5,33,000 মহিলাই সিদিনাখন ফৰ্ম কালেক্ট কৰিব। 19ত আমি মাজুলী, লখিমপুৰ, ধেমাজি, কাছাৰ, হাইলাকান্দি, কৰিমগঞ্জ দিলোঁ। সিদিনাখন 6 লাখ মহিলাই ফৰ্ম কালেক্ট কৰিব, কাৰণ আমিতো মেম্বাৰ কিমান আছে জানোৱেই। 20ত শোণিতপুৰ, দৰং, নগাঁও, কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, গোলাঘাট, বিশ্বনাথ, হোজাই আমি দিলোঁ। সিদিনাখন 10 লাখে যোগাযোগ ল'ব। আৰু 21ত কামৰূপ, কামৰূপ মেট্ৰ', নলবাৰী, বৰপেটা, মৰিগাঁও, গোৱালপাৰা, বজালী 8 লাখে ল'ব। আৰু লাষ্টৰ দিনাখন ধুবুৰী, বঙাইগাঁও, চাউথ শালমাৰা, চিৰাং, কোকৰাঝাৰ, ওদালগুৰি, বাস্কা 9 লাখে ল'ব। তাৰমানে কিন্তু ফৰ্মখন নিজৰ গাঁৱৰ পঞ্চায়ততে ল'ব, ক'তো DC অফিচত আহিব নালাগে, ক'তো আহিব নালাগে, ব্লকত আহিব নালাগে, গাঁৱতেই পাব। কিন্তু একেদিনাই উৎসৱ ধৰণে একদিনাখনেই ফৰ্ম লৈ যাব, নহ'লে আকৌ ফৰ্মখন বিক্ৰী কৰাৰ কাম আৰম্ভ হৈ যায়। অৰিজিনেল ফৰ্ম একেদিনাই আমি একেলগে দি দিম, যাতে পিছত আৰু তই 150 দে, তোক ফৰ্ম দিম, 200 দে, ফৰ্ম দিম। আমাৰ গাঁৱত এইটো খুব চলি থাকে। পিছত আমি এনেকে এটা দিন দি দিম যে অমুক তাৰিখে চব ৰিটাৰ্ণ কৰিব লাগিব ফৰ্ম। আমি একমাহ নহ'লে 45 ডেজ দিম, আমি একেলগে ফৰ্মখিনি লৈ ল'ম। আৰু ফৰ্ম কেনেকে ফিল আপ কৰিব লাগে, স্কিমটো কি, ইয়াৰ ওপৰত গাঁৱত উইদিন দিছ 1 মান্থ আমি ট্ৰেইনিঙো কৰিম। 18 জানুৱাৰীৰ পৰা 18 ফেব্ৰুৱাৰীলৈকে বা 20 জানুৱাৰীৰ পৰা 20 ফেব্ৰুৱাৰীলৈকে গাঁৱত ট্ৰেইনিং হ'ব, ৱৰ্কশ্বপ হ'ব, মহিলাসকলক আমি এই কথাখিনি ক'ম। ইয়াৰ ভিতৰত আৰু এটা সৰু কণ্ডিশ্যন থাকিব যে অমৃত বৃক্ষ আন্দোলনৰ সময়ত লগোৱা গছপুলি দুটা ডাঙৰ হৈছে নে নাই। যদি কাৰোবাৰ পুলি মৰি গৈছে, তেওঁ পইচা নাপাব। কাৰণ আমি এইটো কণ্ডিশ্যনতে দুডাল গছ ৰুব দিছিলোঁ। গছ দুডাল যদি মৰি গ'ল, এতিয়াই লগে লগে লগাব লাগিব, আজিৰ পৰা লগালে এক মাহত ডাঙৰ হ'ব আৰু। কিন্তু নহ'লে গছ দুডাল আমি চামেই। একদম ছফ্ট কণ্ডিশ্যন, ইমান ধুনীয়া কণ্ডিশ্যন যে মোৰ ছোৱালীজনীক স্কুলত পঠাম, এইটোতো ছোৱালীজনীৰ কাৰণেই লাভ। গছ দুডাল ডাঙৰ হ'ব লাগিব, অগৰ গছ দিছোঁ, ডাঙৰ হ'লে তেওঁৰে ইনকাম হ'ব। আৰু থাৰ্ড দিছোঁ যে বাচ্চা তিনিটাতকৈ আৰু জন্ম নিদিব, সেইটোতো কোনো বেয়া কথা নহয়। বা ST, SC হ'লে চাৰিটাতকৈ জন্ম নিদিব, ইমানটোৱেই। এইখিনি হ'লেই তেওঁ ইলিজিবল হৈ গ'ল। প্ৰথমবাৰ 10,000 টকা পোৱাটো একদম ইজি, কিন্তু দ্বিতীয়বাৰ আমি ব্যৱসায় কৰিছে নে নাই চাওঁ। কাৰণ নহ'লে বেংকেও লোন নিদিব আৰু আমিও বেংকক ক'ব দিগদাৰী পাম। দ্বিতীয়বাৰ অলপ ডেফিনেটলি টান হ'ব, first time easy হ'ব। চ' টোটেল বেনিফিচিয়াৰী 39 লাখছ হ'ব। তাৰ ভিতৰত মই ভাবোঁ যে বাচ্চা টাচ্চাৰ ক্লজত 2 লাখমান হয়তো বাদ পৰি যাব, বা 35 লাখছেতো পাবই, 3,500 কোটি টকা। এইটো আমাৰ বাজেট এনাউন্সমেণ্ট আছিল, কেবিনেট ডিচিশ্যন হৈ গ'ল। অহা কালি আমি পেপাৰত দি দিম যে কোন ডেটত ক'ৰ পৰা ল'ব পাৰিব, কাৰণ আমাৰ বেচিকেলি আজিয়ে মই ডেটটো কোৱা নাই কিয়, ফৰ্মখন প্ৰিণ্টিঙত অলপ সময় লাগিছে। এইটোৱে হৈছে উদ্দেশ্য। To change your